triste d'une convalescence en mai. Nous n'avons su toutes ces choses qu'après sa mort. Vie de Pascal par Madame Perrier. Convalescent au lit, en cri de courbature, je me plains au dessin bleu de ma couverture. Là, de reconstituer dans l'art du jour baissant, cette dame d'en face auscultant les passants. Si la mort, de son vent, avait choisi mon être, en serait-elle moins, ce soir, à sa fenêtre? Oh, mort, tout mort, ou plus jamais, au vrai néant, des nuits où piaule en long regret un chat-huant. Et voilà que mon âme est tout hallucinée, mais ça va, sans avoir fixé sa destinée. Que de soir de m'y parer à celui-ci, que la vie est égale, et le cœur endurci. Je me sens fou d'un tas de petites misères, mais maintenant, je sais ce qu'il me reste à faire. Qui m'a jamais rêvé? Je voudrais le savoir. Elle vous sourit avec âme, et puis bonsoir. Ni vu ni connu, mais les voilà qui rebrodent le canevas ingrat de leur âme à la mode. Fraîches à tous, et puis reprenant leur air sec, pour les crises déclassés d'autres gens suspects. Pourtant, le béni grand bol de lait de ferme, que me serait un baiser sur sa bouche ferme. Je ne veux accuser personne, bien connu, puis, ce me semble, mon bon cœur étant connu. N'est-ce pas? Nous savons ce qu'il nous reste à faire, au cœur d'or pétri d'aromates littéraires. Mais toi, cerveau confit dans l'alcool de l'orgueil, qu'il faut procéder d'abord par demi-deuil. Primo, mes grandes angoisses métaphysiques sont passées à l'état de chagrin domestique. Tous trois spleens locaux. Ah, pitié. Voyager, du moins, pendant un an ou deux à l'étranger. Plonger mon front dans l'eau des mers, en matinée, torride, m'en aller à petite journée. Compter les clochers, puis m'asseoir, ayant très chaud, aveuglé des maisons peintes au lait de chaux. Dans les Indes du rêve au Pacifique Gange, que j'en ai des comptoirs, des hamacs de rechange. Voici l'œuf à la coque et la lampe du soir, convalescence bien folle,